פיין, זאגט די הייליגע גמרא, אונז האבן דף ע"ב עמוד א', אונז דארף מען גיין שנעל, ווייל אונז האבן זייער אונטערשטעליג, זאגט די הייליגע גמרא, קוצר מפני נטיעות מפני האבל מפני בית המדרש דף ע"ב עמוד א' אויבן, ע"ב עמוד א' אויבן, קוצר מפני נטיעות פאר די עומר טאר מען דאך נישט שניידן, געוויסע מצבים וואס מען מעג יא, און מפני נטיעות מפני בית האבל מפני בית המדרש מעג מען יא, מאי טעמא קציר חמור מרחמנא ולא קציר מצוה, אז די אלע זאכן זענען קציר מצוה. אז וואס זעט זיך אויס קציר מצוה שטעלט זיך אויס אז די אז די נטיעות איז רעדט מען אפשר פון א מצב ווי ס'וואלט ווען געווארן כלאים אזוי זעט אויס אויב נישט וואס די מצוה okay בני בית האבל פארשטיי איך נישט דא קיין פלאץ פאר די וויילים צו זיצן און עסן איז מאכט מען אינדערויסן קען מען שניידן אבער בני בית מדרש דארף מען קענען זיצן און לערנען ולא יעשה כריכות אבער אפילו ווען מען מעג שניידן זאל מען נישט מאכן קיין בינטלעך, מען זאל נאר לייגן צוותים, מען זאל מאכן אזעלכע אזעלכע piles. מאי טעמא דכמה דאפשר לא יטרחינן, וויפיל מען קען זאל מען נישט פאטשקען מיט דעם. מצות העומר להביא מן הקמה, so די מצוה איז צו ברענגען מן הקמה, אבער אויב מען האט נישט געברענגט מן הקמה, איז דעמאלטס יביא מן העומרים, מן העומרים קען מען ברענגען, יא, תנו רבנן אם תקריב מנחת ביכורים מה תלמוד לומר. פארוואס שטייט ואם תקריב? וואס איז די קשיא וואס שטייט ואם תקריב? וואס שטייט אין די פסוק, קוק אריין, ואם תקריב מנחת ביכורים לה', אביב קלוי באש גרש גרש כרמל, תקריב את מנחת ביכוריך. וואס איז דער תקריב צוויי מאל? איז די צווייטע מאל תקריב קומט דאך זאגן אז לפי שמצות עומר להביא מן הקמה, מנין שאם לא מצא מן הקמה יביא מן העומרים, תלמוד לומר תקריב. פיין, דבר אחר, תקריב, לפי שמצוה להביא מן הלח, פרישע, מנין שאם לא מצא מן הלח יביא מן היבש, תלמוד לומר תקריב, דבר אחר, תקריב, לפי שמצוה לקצור בלילה, מנין שאם נקצר ביום קשה, ודוחה את השבת, תלמוד לומר תקריב, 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 תקריב מיינט תקריב כל שהוא, וואס זאל נאר זיין תקריב, תקריב מכל מקום, תקריב אפילו בשקל, תקריב אפילו בטומאה. אז תקריב מיינט יהיה מה שיהיה תקריב. און ממילא אויב בעצם דארף מען שניידן בלילה מן הלח מן הקמה, אבער אפילו ביום, אפילו מן העומרים, אפילו מן היבש, תקריב כל שהוא. בקיצור, תקריב. נקצר ביום קשה. אמר האי והתנן כל לילה קשה לקצירת העומר לקט חלום ואיברים. זה הכלל, פירט די משנה אויס, כל שמצוות ביום קשה כל היום, דבר שמצוות בלילה קשה כל הלילה. איז אויב אזוי קתני לילה דומיא דיום, מה דיום בלילה לא אף דלילה ביום נמי לא. זאגט מיר איך פארשטיי נישט, זאגסט מיך אז אז מען דארף שניידן ביינאכט, אויב קצר ביום קשה, פארקערט, נאכאמאל, ס'איז דאך דא די משנה שטעלט אוועק, ס'איז דא זאכן וואס זענען דברים שמצוות ביום דברים שמצוות בלילה. יעצט דברים שמצוות ביום זענען נישט קשה בלילה. ווי צום ביישפיל, נטילת תקיעת שופר, נטילת לולב, קריאת ההלל, אלע זאכן וואס מצוות ביום זענען נישט כשר בלילה, איז אויב אזוי פון ווי נעמסטו דאס אז א דבר שמצוות בלילה איז כשר ביום? לכאורה זאל נישט זיין אזוי. אמר רבה לא קשיא, הא רבי ורבי אלעזר ברבי שמעון דתניא, היה עומד ומקריב מנחת העומר ונטמאת, א כהן איז געשטאנען און געהאלטן מיטן מקריב זיין די קרבן עומר און איז טמא געווארן. אם יש אחרת, אומרים לו, הבא אחרת תחתיה. so אויב ס'איז דא נאך וואס מ'קען נוצן, אומרים לו, הבא אחרת תחתיה. ואם לאו, אומר לו, זאגט מען פאר דעם כהן, הוי פיקח, זיי קלוג ושתוק. און יא, בלשון נקיה מאכט צו דיין מויל, יא, אבער שתוק, יא, וואס איז די ווארט? די ווארט איז אז טומאה היתרה בציבור. יעצט, אויב ס'איז דא אנדערע, פיין, איז לכתחילה ברענגט מען אנדערע, אויב נישט זאגט מען אים, listen, טומאה היתרה בציבור, זיי שטיל, דו סתם מאכן א מצב, לאז אפ. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, בין כך ובין כך אומרים לו הוי פיקח ושתוק, שכל העומר שנקצר שלא כמצוותו פסול. רבי אלעזר ברבי שמעון זאגט אפילו ס'איז דא א אנדערע עומר ווי דו קענסט יעצט גיין שניידן, און דו קענסט ברענגען א אנדערע, זאגט מען אים שתוק! פארוואס? ווייל מ'קען שוין נישט שניידן. ווייל אפילו ס'איז דא פון ווי צו שניידן, מ'טאר נישט שניידן יעצט. זעהן מיר דא אז רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אז ס'איז טאקע נישט כשר, ממילא יענע משנה וואס זאגט אז דבר שמצוותו ביום כשר כל היום דבר שמצוותו בלילה כשר כל הלילה, האלט טאקע יענע משנה אז אז ס'איז נישט כשר ביום, און אין הכי נמי. אבער דאס וואס אונז האבן געלערנט טאקע רבי אפילו ביום, ער גייט ווי רבי. אמר רבה בר חנא אמר רבי יוחנן, רבי אלעזר ברבי שמעון ברשות רבי עקיבא רבו של אביו אמר, רבי אלעזר ברבי שמעון'ס טאטע האט געהייסן? רבי שמעון, יא. איז רבי שמעון, רבי שמעון'ס טאטע געהייסן? יא. רבי שמעון בר יוחאי, סתם רבי שמעון איז רבי שמעון בר יוחאי. יעצט רבי אלעזר ברבי שמעון, יעצט ווער איז געווען רבי שמעון'ס רבי? רבי שמעון'ס רבי איז רבי עקיבא, רבי עקיבא האט געהאט פינף גרויסע תלמידים, יא, רבי יהודה, רבי מאיר, רבי עקיבא, רבי שמעון, רבי נחמיה, און ווער איז די פיפטע? רבי יהודה בר אילעאי, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי, רבי יוסי, רבי נחמיה, און איך האב געזאגט פינף, און רבי מאיר. איז דאס זענען די פינף גרויסע תלמידים פון פון רבי עקיבא. איז על כל פנים איז רבי אלעזר ברבי שמעון בשיטת רבי עקיבא רבו של אביו ואמרי תנן, כלל אמר רבי עקיבא, כל מלאכה שאפשר לעשות מערב שבת אינה דוחה את השבת. אה. so מ'גייט דא מאכן א בנין. so ס'איז דא א ריזיגע מחלוקת רבי עקיבא און רבי אליעזר. יא, רבי אליעזר איז שוין רבי פון רבי עקיבא. so ס'איז דא א גרויסע מחלוקת רבי עקיבא און רבי אליעזר. און דאס איז עפעס וואס איז דוחה שבת. עפעס וואס איז דוחה שבת, אבער ס'איז אפשר לעשות מערב שבת. איז איז עס נאכאלץ דוחה שבת אדער נישט? יא? so ס'איז דא דא אזא שאלה אז איז אזוי. לאמיר גיין זייער זייער שטאט. און קומט אויס לאמיר זאגן איטס די other way around. אויב עפעס איז דוחה שבת, קא משמע לן, לויט רבי עקיבא, אויב עפעס איז דוחה שבת, לאמיר זאגן שחיטת התמיד. אויב עפעס איז דוחה שבת, ווייסטו בברירות אז ס'איז אי אפשר לעשות בערב שבת. ווייל אויב ס'וואלט געווען מותר לעשות בערב שבת, וואלט עס נישט געווען דוחה שבת. okay, so דאס איז axiom number one פון רבי עקיבא. okay, פיין. יעצט, הלכה number two. מ'גייט דא רבי ישמעאל, דאמר רבי ישמעאל, קצירת עומר מצוה. אז קצירת עומר איז א מצוה. דתנן רבי ישמעאל אומר, מה חרש רשות, אף קציר רשות. יצא, קציר העומר שהיא מצוה. okay. so קציר העומר איז א מצוה. איז אזוי. ואי סלקא דעתך נקצר שלא כמצוותו כשר, אמאי דוחה שבת, נקצר עם ערב שבת. אלא מדדוחה שבת, שמע מינה נקצר שלא כמצוותו פסול. הערסט וואס ער זאגט? so, רבי ישמעאל זאגט אז קצירת העומר איז א מצוה און דוחה שבת. יעצט, אויב ס'איז דוחה שבת און אונז האלט מיר ווי רבי עקיבא, קומט דאך אויס בהכרח אז אז קצירת העומר איז נישט כשר נישט כשר ערב שבת, ווייל ווען ס'וואלט ווען געווען כשר ערב שבת וואלט עס נישט געווען דוחה שבת. זאגט די גמרא, פרעגט די גמרא ורבי, איז אויב, ממילא זעט מען אז ס'איז מעכב דווקא בלילה, יא נישט ביום אבער בלילה, ס'איז נאר כשר בלילה, ווייל ס'וואלט ווען געווען כשר נישט די זמן פון די מצוה, כלומר ווען ס'וואלט געווען כשר נישט ט"ז ביינאכט, וואלט עס נישט געווען כשר ערב שבת, וואלט עס געווען כשר שבת צופרי, ביידע נישט. meaning, אויב די זמן פון די קצירה איז נישט מעכב, איז דעמאלטס וואלט נישט געווען דוחה שבת. זאגט די גמרא ורבי לאו תלמידו דרבי שמעון היא? כ'פארשטיי נישט ווי רבי רבי דינגט זיך יעצט, פארשטייט זיך רבי קען זיך דינגען מיט מיט זיין אייגענע רבי, איז רבי איז אויך רבי איז א תלמיד פון רבי שמעון בר יוחאי, איז אויב אזוי זאגט די גמרא רבי דאך רבי איז א תלמיד פון זיין טאטע, יא רבי שמעון בן גמליאל, און פון יא איז רבי לאו תלמידו דרבי שמעון היא? והתניא, ווי ווייס איך רבי איז א תלמיד פון רבי שמעון? אמר רבי, כשהיינו למדין תורה אצל רבי שמעון בתקוע, ווען אונז האבן געלערנט תורה ביי רבי שמעונ'ן אין תקוע, היינו מעלין לו שמן באלונטית, האט מען געברענגט שמן אין אין אלונטית, אין וואס א האנטוך, האט מען גענומען מחצר לגג, מגג לקרפף, מקרפף לקרפף אחר, עד שהיינו מגיעין למעיין שהיינו רוחצין בו, בקיצור דא רעדט מען וועגן שבת, און זיך באדן. על כל פנים איז זעהט מען אז רבי איז א תלמיד פון. דאס איז ווי ווי אזוי יא ווי אזוי איז על כל פנים למעשה זעהט מען אז רבי איז א תלמיד פון רבי שמעון נו איז אויב אזוי איז אפילו רבי קען זיך technically דינגען מיט זיין רבי אבער ער וואלט עס געדארפט זאגן ער וואלט עס געדארפט איז אויב אזוי נו איז אויב אזוי וואס איז פשט אז רבי דינגט זיך מיט רבי עקיבא, דער רבי דרבי שמעון? זאגט די גמרא, סבר לך כדרך רבי שמעון דתניא, אמר רבי שמעון בוא וראה כמה חביבין מצוה בשעתה, שהרי הקדש חלבים ואיברים כשרים כל הלילה, ולא היה ממתין להם עד שתחשך. אה, הערטס ער זאגט. הקדש חלבים ואיברים איז כשר ווען? האסט געברענגט דא א קרבן תמיד. יא, נעם א תמיד. ביז ווען איז עס כשר? עד שיעלה עמוד השחר און עד חצות. יא, פיין. יעצט קומט דאך אויס, די תמיד של שחר וואס דו האסט יעצט גע'שחט'ן, קען מען מקריב זיין היינט נאכט, מוצאי שבת. פארוואס איז דוחה שבת? חביבה מצוה בשעתו, אז בוא וראה אז חביבה מצוה בשעתו, ווייל אפילו בעצם מען וואלט געקענט מקריב זיין די תמיד אן מחלל שבת זיין, זעסטו מען קען מחלל שבת זיין אפילו אויף עפעס איז נישט מעכב, אפילו עפעס מען קען יא אפשטופן. אלס חביבות מצוה בשעתו איז אויב אזוי לעולם קצירת העומר איז בדיעבד יא כשר ערב יום טוב אדער יום טוב בייטאג, די ערשטע טאג חול המועד. נאר אלס חביב מצוה בשעתו איז דוחה שבת. און דו קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון דעם אז ס'איז דוחה שבת אז מצוות איז נאר בלילה. זאגט די גמרא ורבי שמעון ברבי אלעזר, רבי אלעזר ברבי שמעון לא שמיע ליה, אלא שאני התם שהרי דחתה שחיטה את השבת. איז זאגט רבי אלעזר רבי שמעון דארט האט מען שוין מדחה געווען שבת. די תמיד האט שוין דוחה געווען שבת אין א אופן וואס דו קענסט נישט אפשטופן און ממילא איז מתוך ער איז שוין נדחה איז ער דוחה שבת. ולרבי הכא נמי דחתה שחיטה את השבת. ולרבי הכא נמי דחתה שחיטה את השבת. אלא קסבר רבי קצירת העומר לא דחי שבת. וואס מיינט דאס? איז דא אזא שיטה בכלל? לאמיר זעהן. איין מינוט, אלא קסבר רבי קצירת העומר לא דחי שבת. לאמיר זעהן, לאמיר עס ליינען צוזאמען. גמרא ולא והתנן וחכמים אומרים אחד שבת ואחד חול, בשלש היו באין. גמרא דלא כרבי. וחכמים אומרים אחד שבת ואחד חול, בשלוש בשלוש שלוש כיפות ובשלש מקדש, דלא כרבי. בשבת שאינו בשבת זו, דלא כרבי. אינטערעסאנט. רבי האלט אז ס'טאקע נישט דוחה שבת. בום. שארפע statement. זענען מיר נישט מעלה על דעת געווען אז דא אזא שיטה. אין הכי נמי, רבי האלט נישט דוחה שבת. רבי איז א תלמיד פון רבי שמעון, און וועגן דעם דבר שמותר לעשותו בערב שבת קען מען נישט מאכן בשבת, און ממילא איז עס מותר לעשותו בערב שבת. ווייל רבי לשיטתו, ווייל רבי זאגט אז תקריב אפילו ביום, איז אויב אזוי דבר שמותר לעשותו בערב שבת נישט דוחה שבת. פיניש. הקדש לבנים איז מתוך ווייל ס'איז שוין דוחה שבת. יא. נקצה ביום כשר ודוחה את השבת. מה שמעת ליה דאמר נקצה ביום כשר רבי. וקתני דוחה את השבת. זאגט גמרא איך פארשטיי נישט. ס'איז א סתירה מיניה וביה. די ברייתא זאגט אז נקצה ביום כשר און ס'איז דוחה שבת. זאגט גמרא ממה נפשך. אויב ס'איז דוחה שבת איז ווייל ס'איז אי אפשר לעשות ערב שבת. איז אויב ס'איז אי אפשר לעשות ערב שבת. גמרא מאי לאו קצירה. די קצירה איז דוחה שבת? זאגט גמרא ניין להקרבה. אה, די הקרבה איז דוחה שבת, די קצירה איז טאקע נישט דוחה שבת, ווייל די הקרבה איז אי אפשר לעשות, ווייל די מצוה איז ט ז, איז אויב ט ז געפאלט שבת איז די מצוה דאס, אבער די קצירה איז נישט דוחה. זאגט די גמרא אבל קצירה לא, והתניא רבי אומר, ודם המוציא מיד השם מה תלמוד לומר, לפי שלא למדנו אלא לטמא דפסח, שנאמר בן במועדו, במועדו, וואס דאס זאגט אפילו בשבת, במועדו אפילו בטומאה, שאר קרבנות ציבור מנין אז ס'איז דוחה שבת, תלמוד לומר, אלה תעשו לה' במועדיכם, מנין לרבות עומר. והקרב עמו, שתי לחם והקרב עמהן, תלמוד לומר ודם המוציא מיד השם, הכתוב קבע מועד לכולן. למאי? איז פארוואס דארף רבי א עקסטערע לימוד, חוץ פון אלע קרבנות ציבור דארף רבי א עקסטערע לימוד פאר די עומר מיט די שתי לחם? אילימא להקרבה, נו, שתי לחם להקרבה ניני, מ'איז דאך נישט מקריב די שתי לחם, אלא פשיטא לטחינה, והרקדה ודכווסה. וואס מוז איך געבויען מיט די קצירה? אלא מאי רעדט מען פון אנדערע ל"ט מלאכות וואס דאס איז נישט דא ביי די standard קרבנות, א נארמאלע קרבן ווען רבי לערנט ארויס פון אלע קרבנות לערנט ער ארויס א שחיטה, דאס איז די מלאכה דאורייתא וואס מען טוט ביי די קרבנות, איז פארוואס דארף ער א עקסטערע לימוד פאר די שתי לחם? ווייל די שתי לחם איז דא א לש, יא ס'איז דא א טחינה, ס'איז דא גוט, א bunch פון מלאכות פון מלאכות און ביי די עומר איז דא קצירה מיט דש מיט אנדערע זאכן וואס דאס איז דא ממש. עס איז נישטא קיין דש ווייל למעשה מען טוט עס שלא כ א שטיקל כלאחר יד, אבער whatever מען טוט דארט געוויסע פארשידענע מלאכות, יא איז אויב אזוי זעהסטו אז רבי זאגט רבי דארף א עקסטערע לימוד, איז רבי האלט אז די קצירה איז יא דוחה שבת. גמרא לא. עומר להקרבה ושתי לחם לאפייה. אה, אפייה, יא, ווי קען מען פארגעסן אפייה. גמרא וקסבר רבי תנור מקדש. ווי ווי וקסבר רבי תנור מקדש ויפה למת מולד סלבלינה. אה, beautiful. רבי האלט, איי קען קענסט דיך באקן נעכטן. איך קען נישט באקן נעכטן. ווייל די תנור, ווען מען באקט עס אין די אויוון, דאס איז מקדש די שתי לחם. און דאס קען מען נישט טון נעכטן, ווייל ווייל אויב די אויוון איז א שטיקל כלי שרת, איז יעדע זאך וואס איז אין א כלי שרת ווערט פסול בלינה. איז אויב אזוי. און נישטא קיין עצה מוז עס זיין אויף שבת דף פיר, און פאר דעם דארף מען עקסטערע לימוד אויס אנדערע פון די ל"ט מלאכות. גמרא בשם רבי תנא מקדש ותניא, כבשת עצרת אין מקדשין את הלחם אלא בשחיטה. כיצד? שחטן לשמן, וזרק דמה לשמן, קידש את הלחם. שחטא שלא לשמה, וזרק דמה שלא לשמה, לא קידש הלחם. שחטא לשמה וזרק דמה שלא לשמה, הלחם קדוש ואינו קדוש דברי רבי. רבי דוד רבי שמעון לא למר קדוש לשמה, וזרק דמה שלא לשמה. יא, איז האבן מיר געזען א מחלוקת רבי רבי אלעזר רבי שמעון, אונז האבן דאס שוין געזען באריכות. און דאס איז וואס איז אויב, יא אונז ווייסן אז די קדושה פון די לחם שאפט זיך בשעת די זיקה, יא בשעת די שחיטה איז א כבשת עצרת, איז אויב אזוי, איז אויב ס'איז ביידע לשמן איז געוואלדיג איז קדוש, אויב ס'איז ביידע שלא לשמה סיי די שחיטה סיי די זריקה איז איז אינו קדוש, וואס איז אויב איינס איז שלא לשמה אויב די שחיטה איז לשמה די זריקה שלא לשמה, איז אדער קדוש ואינו קדוש אדער אינו קדוש בכלל. למעשה זעסטו דער רבי זאגט על כל פנים אז ס'איז נישט קדוש ביזן שחיטה, און דו זאגסט דא אז ס'איז שוין קדוש ביי די אפי'. זאגט מרן ר' נחמן בר יצחק הקבי' ולא הקבי' קאמר קדוש, קדושת הגוף איז עס ביי די שחיטה שוין. ביי דעם sorry ביי די אפי', נאר ווען איז עס היקבע אז דאס איז די שתי הלחם, און דאס דאס באקומט די דין פון די שתי הלחם, דאס איז בשעת די שחיטה און די זריקה. זאגט די הייליגע משנה, איז הדרן הלכה רבי ישמעאל, זאגט די הייליגע משנה, ואלה נקמצות, ואלה מנחות, נקמצות ושיריים לכהנים. so, דיזע דאזיגע זענען איז דא א קמיצה, ווייל ס'דא געוויסע מנחות וואס גייט די גאנצע אויף די מזבח, מנחת כהנים און מנחת נסכים, פארשידענע אנדערע, איז נאכדעם איז דא מנחות וואס דאס איז א חלק גייט אויף די מזבח, יא, די קמיצה גייט אויף די מזבח, און די שיריים גייט צו די כהנים. וועלכע זענען זיי? מנחת הסולת, דאס איז א אינו מנדב סולת, א standard מנחה. והמחבת איז אין א frying pan, מרחשת איז אין א deep fry pan, החלות והרקיקין איז אין א מאפה תנור, מנחת עובד כוכבים, מנחת נשים, וואס איז מנחת נשים? א פרוי וואס ברענגט א מנחה. מנחת העומר, מנחת חוטא, מנחת חוטא איז א קרבן עולה ויורד, all the way אראפ אין די bottom, איז ער א מנחה, מנחת קנאות איז א סוטה, רבי שמעון אומר מנחת חוטא של כהנים, וואס איז מיט א מנחת כהן פון מיט א מיט מנחת חוטא פון כהנים? נקמצות. וקומץ קרוב לעצמו ושיריים קרבים לעצמו. so אונז ווייסן אז מנחת כהן איז כולל תקתא. איז וואס איז וואס טוט מען ביי מנחת חוטא הכהן? זאגט ער אז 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 מען נעמט נישט די גאנצע מנחה מען לייגט עס אויף די פייער, מען נעמט א קמיצה, די קמיצה איז מען מקטיר און נאכדעם נעמט מען די שיריים איז מקטיר די שיריים. אמר רב פפא. יא, דאס איז דער רב פפא וואס מ'האט שוין געזען אפאר מאל, אז ווען ס'איז דא א ליסט פון מנחות איז עס אייביג צען. און די צען וואס אי לא. פארוואס? אייביג לאפוקי די זעלבע שיטה, וואס זאגט אז ווען איינער ברענגט א מאפה תנור קען ברענגען האלב האלב רקיקן און האלב חלות, זאגט ער ניין, אז ס'איז צען מיינט אז דו דארפסט עס ברענגן אדער חלות אדער רקיקן. אמר רב פפא כל היכא דתנן איזהו תנן, מאי קא משמע לן, ווי קען רבי שמעון דאמר מחצה חלות מחצה רקיקן, יביא, קא משמע לן דלא. שיריים לכהנים מנא לן דכתיבי. גמרא. מנא לן, זאג מיר מנא לן, דכתיבי, שטייט דאך אין פסוק, וואס הייסט? מיר דכתיבי, דכתיבי כתיבי, דלא כתיבי, כתוב בה וזאת תוס' מרחק רויז בני אהרן ונושא את מניח לאהרן ובניו. זאגט די גמרא, וואס דארפסטו א פסוק? ס'שטייט דאך זאת תורת המנחה אז אלע מנח אלע מנחות איז די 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 וועג ווי ס'גייט צו איז, הקרב אותה בני אהרן מ'מאכט א קמיצה, און נאכדעם איז ונושא את מניח מען. גמרא, בא חיטים לא קמיבעיא. אויב ס'קומט חיטים האב איך נישט קיין שאלה וויאזוי דו ווייסט אז די קמיצה גייט אויף די מזבח און די שיריים עסן די כהנים. כי קמיבעיא לן בא שעורים. גמרא, איך פארשטיי נישט. בא שעורים נמי, בדנקמצת, שיריים לכהנים. גמרא, ס'איז די זעלבע template. אויב ס'האט א קמיצה איז די שיריים גייט אויף די כהנים. גמרא, אליבא דרבנן לא קמיבעיא לן. כי קמיבעיא לן אליבא דרבי שמעון דאמר, איכא מנחה דמקמצה ולא מסתכלא. רבי שמעון זאגט אז דא אזא מושג פון א מנחה וואס איז דא א קמיצה און מען עסט עס נישט, דתנן רבי שמעון אומר מנחת חוטא של כהנים, נקמצת איז א קומץ קרב לעצמו ושיריים קרבים מעצמו. okay, איז אויב אזוי, לויט רבי שמעון, לויט רבי שמעון, וואס רבי שמעון זאגט אין די סוף פון אונזער משנה, אז א מנחת חוטא, אפילו עס איז נקמצת, ביז רבי שמעון וואלסטו געמיינט אז ס'איז דא א rule, אז יעדע קומץ וואס איז נקמצת, automatically מיינט אז די שיריים איז נאכל לכהנים. אבער רבי שמעון איז מחדש דא אזא מושג אז א מנחה קען זיין נקמצת, און די שיריים איז קרבים לעצמם, איז אויב אזוי ווייס איך שוין נישט פון די fact אז עפעס האט א קמיצה, אז די שיריים איז נאכלים. ווייל יעצט קענסטו שוין זאגן אז פון דעם וואס די תורה זאגט אז עפעס איז נקמצת מיינט נישט לאו דווקא אז אז שיריה נאכלים. איז לויט ר' שמעון. אז א מנחה קען זיין א קמצות און די שיריים איז קרבים, איז אויב אזוי א מנחת עומר אפשר אויך די שיריים איז קרבים, פון די fact אז די תורה זאגט אז ס'דא א קמיצה, so what? מנא לן, המחצית דמקרא וכל מנחה בלולה בשמן וחריבה לכל בני אהרן תהיה. אם אינו אלא בלולה של חיטים תנין אלא בלולה של שעורים. אם אינו אלא חריבה של חיטים תנין אלא חריבה של שעורים. איז אויב אזוי ווייס איך אז מנחת העומר אויכעט וואס איז א מנחת שעורים איז די שיריים נאכלים. beautiful. זאגט מיר רבי אויך איז דאס אבער בוא לליגד תניא מנין שחולקין מנחות כנגד זבחים. אה, זייער גוט. מיר גייען לערנען א האלבע עמוד. ווייל די עמוד, די עולם קען עס דאך פון מסכת קידושין. איז מנין שאין חולקין מנחות כנגד זבחים. וויאזוי ווייסטו אז צוויי כהנים זאלן זיך נישט צעטיילן? דו געדענקסט עס פון קידושין, בענצי. אז דעמאלטס פלעגסטו נאך קומען צו די דף. איז צוויי כהנים פלע איז איז okay, ס'איז נישט שייך, כ'האב אנגעהויבן מיט אזא פליק אזא. די אמת איז, א פליק קומט נישט בחינם. ביסט געגאנגען דאווענען ביי די שונאים נעכטן? איז על כל פנים איז ווי אין קידושין? ששש ניין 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 כ'וועל דיר שוין זאגן. ס'איז אנהייב, כ'וועל דיר שוין זאגן. ס'איז לכאו' ס'פילט ס'פילט ווי דף מ ג עמוד א'. נ ג עמוד א', I'm sorry. יא נ ג עמוד א'. יא די משנה הייבט זיך אן דף נ בית עמוד בית, און ס'גייט ארויף נ ג עמוד א'. על כל פנים די נושא דארט איז אז לא יחלוק, אז די שאלה איז ווען א כהן באקומט א חלק פון א מנחה קען ער עס, איז עס זיין private property אדער דו עסט משולחן גבוה, איז איז מנין מנין שאין חולקין מנחות כנגד זבחים, אויב דו האסט באקומען א שטיקל פון א קרבן שלמים און דיין friend האט באקומען א מנחה קענסטו נישט trade ן, תלמוד לומר וכל מנחה אשר תאפה בתנור לכל בני אהרן תהיה, ס'באלאנגט נישט פאר דיך. איש כוכב איז און ממילא איז לכל בני אהרן תהיה, ס'איז נישט דיין private property. okay. יכול יחלוק מנחות כנגד זבחים, ווייל ווייל דאס קען נישט מאכן קיין ביזנעס. איז לא יחלוק מנחות כנגד זבחים. פארוואס שלא קמו תחתיהם בדלות? ווייל א מנחה איז נישט קעגן א זבח. ווייל ווען איינער איז ארעם און ער קען נישט ברענגן א זבח, ברענגט ער פייגלעך. ער ברענגט נישט קיין מנחה, ממילא די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות, ממש ווי דו האסט פארקויפט אין די גאס. ס'איז נישט כאילו אז אין בית המקדש איז עס אלץ דו נעמסט דאס איך נעם יענץ. ממילא היות שלא קמו תחתיהם בדלות, איז וועגן דעם מנחות כנגד זבחים קען מען נישט. אבל יחלקו מנחות כנגד עופות שלא קמו תחתיהם בדלות. תלמוד לומר וכל נעשה במרחשת לכל בני אהרן תהיה, נאך א לימוד אז לכל בני אהרן תהיה, אז finished, לכל בני אהרן תהיה, ס'איז נישט דיינס, ס'איז לכל בני אהרן תהיה. okay. גמרא יכול יחלוק מנחות כנגד עופות שהללו מיני דמים ולא מיני קמחים. יא דאס איז דם דאס איז קמח. אבער יחלקו עופות כנגד זבחים שהללו והללו מיני דמים. תלמוד לומר ועל מחבת לכל בני אהרן תהיה. און אם אין ענין למחבת תנאי ענין לדאס. גמרא יכול יחלקו עופות כנגד זבחים שהללו יצאו ביד ולא יצאו בכלי. דאס שעכט מען מיט א מעסער דאס מאכט מען מליקה. אבל יחלקו מנחות כנגד מנחות שהללו יצאו ביד. תלמוד לומר וכל מנחה בלולה בשמן לכל בני אהרן תהיה. יכול יחלק מחבת כנגד מרחשת מרחשת כנגד מחבת אשר מצא כוש מזה מזה רקן. אבל יחלק מחבת כנגד מרחשת מרחשת כנגד מרחשת. תלמוד לומר וחריבה לכל בני אהרן תהיה. יכול יחלק בקדשי קדשים יחלק בקדשים קלים. תלמוד לומר איש כאחיו ואם אל תודה. כשם שחולקים בקדשי קדשים כך אין חולקים בקדשים קלים. איש, אה, איז איין מינוט, לאמיר, על כל פנים וואס שטייט דא? דא שטייט דא לימודים ווי אזוי, און אלץ איז די, ווייל ביי יעדע מנחה שטייט עקסטער די לכל בני אהרן תהיה, און וואס דאס לערנט מען ארויס איז אז ווען דו באקומסט א שטיקל פון א מנחה, באלאנגט עס נישט פאר דיך, ס'באלאנגט פאר לכל בני אהרן, און ממילא קענסטו מיט דעם קיין ביזנעס, נישט עופות כנגד זבחים, נישט זבחים כנגד מנחות, נישט מנחות כנגד מנחות, נישט מחבת כנגד מרחשת, מרחשת כנגד מחבת, גארנישט, לכל בני אהרן תהיה, און אפילו פאר any אנדערע קרבנות, נישט נאר מנחות, מנחות, עופות, זבחים, קדשי קדשים, קדשים קלים. אויב דו באקומסט א שטיקל פון א קרבן קענסטו עס נישט trade ן פאר א צווייטן. פארוואס? לכל בני אהרן תהיה. און מען רעדט שוין, דרש'נט מען ווייטער, איש, איש חולק ואפילו בעל מום. א איש באקומט א חלק אין די לחם הפנים און די קרבנות, אפילו א בעל מום. ואין קטן חולק אפילו תם. אבער א קטן נישט, אפילו ער איז נישט קיין בעל מום. זאגט די גמרא, אויב אזוי, דו האסט געזאגט אז מען לערנט ארויס אז אז אפילו א קרבן פון שעורים וואס האט קמיצה איז די שיריים נאכלים לכהנים, וויאזוי ווייסטו? ווייל לכל בני אהרן תהיה, זאגט די גמרא דער פסוק איז occupied, זאגט די גמרא ההיא מכל נפקא, זאגט די גמרא ואפיקתא לכדרבי יוסי ברבי יהודה, האסט זיך עס אויסגענוצט פון רבי יוסי ברבי יהודה, וואס זאגט רבי יוסי ברבי יהודה? לכל מנחה, האומר למטה שני מינים, אז וואס? אז ס'איז אויך פון, לאמיר זעהן, סמך ג' עמוד ב', ווער איז רבי יהודה? אה, דא אויבן. אז די וכל מיינט מנין שלא יביא מחצה חלה איז מחצה רקיקן וכל מנחה. okay, אז דו קענסט נישט ברענגן מחצה חלה צו מחצה רקיקן. okay. Okay. זאגט די גמרא, איך קען נישט אדער איך קען יא? איך קען נישט, איך קען נישט, okay. זאגט די גמרא, אלא מוכל, פון די וכל. Okay. Okay, אונז גיימיר דא בלייבן. Fine, we're catching up slowly but surely.